بسم الله الرحمن الرحيم. أنواع الإعراب. Игърабны навлары. قال, айтды матнуну язгъан Ажуррумияны муаллиф рагьимагьуллагь: وأقسامه أربعة. Игърабны къысмулары дёрт бардыр. Рафгъу да, насбу да, хафзу да ва жазму да. فللأسماء من ذلك. Шолардан исмугъа гире, рафгъу да гире, насбу да гире, хафзу да гире, ولا جزم فيها, исмугъа жазму гирмей деп айта. وللأفعال من ذلك. Шолардан фиълулагъа гире, рафгъу гире, насбу гире, жазму гире, ولا خفض فيها, фиълугъа жазму гирмей деп айта. Гьали шаригь рагьимагьуллагь баян этип англатажакъ гьарисин. وأقول, мен айтаман: أنواع الإعراب التي تقع في الاسم والفعل جميعا أربعة. Игърабны навлары, оьзю исмугъа да гиреген ва фиълугъа гиреген, ай, шолагъа тюшеген, бариси де дёрт бар деп айта. Биринчиси الرفع, والثاني, экинчиси насбудур, والثالث, уьчюнчюсю хафзудур, والرابع, дёртюнчюсю жазмудур. ولكل واحد من هذه الأنواع الأربعة, шу барисине де, ай, гьар бирисине шу дёрт де навдан бардыр оьзюгер معنى, маънасы, في اللغة, тилде. Гьарисини оьзюню тилде оьзюню маънасы бар. ومعنى في اصطلاح النحاة. Бу грамматика агьлуланы истилагьында буса оьзюню гьарисини оьзюнде маънасы бар деп айта айрыча. Амма рафгъуну айтсакъ, فهو في اللغة, рафгъу деген зат тилде маънасы недир? العلو والارتفاع. Ай, бир оьрлюк, والارتفاع, бир гётерилмеклик, мийик шулай маънасы бар деп айта. وهو في الاصطلاح. Рафгъу деген маънасы истилагьда буса не затдыр? تغير مخصوص, хас бир алышынывдур, алышынмакълыкъдыр. علامته الضمة وما ناب عنها. Оьзюню аламаты замма болгъан ва шо замманы орнундан токътагъан зат, шо замманы орнуна болгъан зат да дурдур. وستعرف قريبا ما ينوب عن الضمة في الفصل الآتي. Сен билежексен бираздан деп айта, замманы орнундан не зат турагъанны, гележек бёлюкде, иншааллагь, деп айта. Муна булай эсгерип къойду, амма о ювукъ бола туруп, оьзюню еринде, биз айтгъангъа гёре, оьзюню заммадан, замма оьзю асыл аламаты. Амма шо замманы орнуна турагъан не затлар бар, шону гьакъындан эсгережек биразда деп айта. ويقع الرفع في كل من الاسم والفعل. Рафгъу тюшедир гьар бирисине, исмудан да болсун ва фиълугъа да болсун, ай, гьар бирисине гире, исмугъа да, фиълугъа да гире. Мисал, يقوم علي، يصدح البلبل. Али тура, булбул, ай, булай йырлай деп айтып, шулай маънада геле да. Гьали бу ерде يقوم десе, не затдыр? Музари болуп токътай. Музари, ай, оьзю марфугъдур, ай, рафгъудур. Аламаты не затдыр? Заммадыр. علي деген заманда шо кепде рафгъудур, аламаты заммадыр. Шо кепде يصدح البلبل деген заманда. Мисал этип гёрсете гиреген кюйюн. Ва амма насбуну айтсакъ, فهو في اللغة, тилде насбу деген маънасы недир? Оьзюню маънасы الاستواء والاستقامة. Ай, оьзю тенг болмакъ, ай, тюз болмакъ деген маъна йимик геле. وهو, о да, في الاصطلاح, истилагьда буса, бу грамматика агьлуланы, ягъни истилагьында буса, маънасы تغير مخصوص, оьзю бир хас алышынмакълыкъдыр. علامته الفتحة, оьзюню аламаты фатгьа болгъан, وما ناب عنها, ва шо фатгьаны орнуна тургъан зат да дурдур деп айта. ويقع النصب في كل من الاسم والفعل أيضا. Шо кепде насбу да исмугъа да гире ва фиълугъа да гире деп айта. Шо алда рафгъу гиреген йимик. Мисал, لن أحب الكسل. Мен бир заманда да сюймежекмен бу эринчекликни. Бу ерде не затны гёрсете бизге? أحب деген заманда не затдыр? Насбудур. Аламаты фатгьа. الكسل исмудур. Бу أحب фиълу, الكسل исму. Насбудур, мансубдур. Насбуну аламаты не затдыр? Оьзю фатгьадыр. Ва амма хафзуну айтсакъ буса, فهو في اللغة التسفل. Фатгьа, бу хафзу деген зат тилде, ай, бир эниш болмакъ, тюп болмакъ деген маъна геле деп айта. وهو في الاصطلاح. Истилагьда буса маънасы недир? تغير مخصوص, хас алышынывдур. علامته الكسرة وما ناب عنها. Оьзюню аламаты касра ва касраны орнуна турагъан затда. ولا يكون الخفض إلا في الاسم. Хафзу исмуда тюгюл эсе болмай деп айта. Мисал, تألمت من الكسول. Ай, касул деген заманда не затдыр? Оьзю бу мажрур бола, муну аламаты затдыр, касрадыр. А бу ерде хафзу, хафзу аламаты затдыр, касрадыр. Оьзю хафзу гирмей музариге. Мисал учун, янсуру, янсура деп айтып болса, янсур деп айтып болса, лам янсур деп. Амма янсури деп айтып болмайсан, шо кепде эталмай, шогъар хафзу болмай деп айта. Бу фиълу. Амма исму буса бола деп айта. Ва аммал жазмуну айтсакъ, фа гьува фил лугъати ал-къатъу. Жазму деген зат тилде гесмакъ деген маъна геле. Ва фил истилагь, истилагьда буса маънасы ону тагъайюрун махсусун, хас алышынывдур. Аламатугьу ас-сукуну ва ма наба ангьу. Оьзюню аламаты сукун ва сукунну орнуна тургъан затдыр. Ва ла якуну ал-жазму илла фи фиълил музариъи. Жазму фиълул музариъде тюгюл эсе болмай деп айта. Мисал, лам яфуз мутакасилун. Талайлы болмады бу, ай, бек эринеген адам деп айта. Бу ерде не затны англашдыра? Жазму, оьзюню ахырын сукун этеген, мисал учун, оьзю музариъде, оьзю фиълуда тюгюл эсе, оьзю фиълу музариъде тюгюл эсе болмайдыр. Амма исмуда боламы? Исмуда болмай. Исмуда болмай. Янгыз фиълу музариъде бола деп айта жазму. Бу исмуда оьзю жазму болмайгъан йимик, фиълуда да, шо кепде фиълуда хафзу да болмай. Ай, уьчюсю исмуда бола, уьчюсю фиълуда боладыр. Факъад табайяна лака анна анваъал иъраби ала саласати акъсамин. Сагъа баян болду, муна сагъа баян болду деп ачыкъ болду. Иърабны навлары уьч къысмугъа бёлюнедир. Биринчи къысмусу, къисмун муштаракун байнал асмаи вал афъал. Бир къысму оьзю исмуланы да ва фиълуланы арасында ортакъчылыкъ эте. О да къайсы къысмудур, о да не затдыр? Ва гьува ар-рафъу ван насбу. Рафъу оьзю гире, исмулагъа да гире ва фиълулагъа да гире деп айта. Экинчи къысму буса мухтассун бил асма, янгыз исмулагъа хасдыр. О да не затдыр? Хафзу. Хафзу гире янгыз исмулагъа. Уьчюнчю къысму буса къисму мухтассун бил афъал, хасдыр оьзю фиълулар булан. О да ва гьува ал-жазму, о да жазмудур. Ай, янгыз фиълу музариъге гире деп айта, фиълугъа гире деп айта жазму. Исмугъа гирмей. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.